Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inte ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Mirna iti Santiago City. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklangan itinagan a Mirna. Gaputa malaksid kanyak at dapay sa bali akaayan-ayat ni Gary a boyfriend ko. Nag-break kami. Nasakit tinagam ko, taay ayatak ni Gary. Ngamjak kayat nga agnanayon aluklukwen na. Dito'y ko anarik na anarigat gayam ti mangi break iti boyfriend nang runa no inay ayat mo itinapudno. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mirna dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ay namer na! Saan mo nga ilamang day ta cellphone mo? Adda ka gayam di talikod ah. Nakita kon. Is-isto kam jay Facebook ni Gary nga ex mo. Anya, uy, saan man ah? Amok day ta. Kastamat nga min ti ar-aramida kadagiti ex ko. Jak maliklikan amang istok ti account da. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ah. Kit-kitam no adan sa bali a GF na niya. Awan pa'y mo tinakita ka na baliwan ije status kan profile picture na. Ay, kayat na asawan. Awan pa'y baro a GF na. Kayat mo nga agsinublian kayo? Ay na, nagrigat matgayam ti kastoy. Ay, kasanungay no agaramanan kang ka. Kaya't nakpay nga ta, mukla. Kitaam day ta. Love na love mo talaga ni Gary. Kaya't mo pa'y laang, idintuta namin adunakan alinuko. Ibagaman ka ni Mirna nga agkita kami. Si kakit di man. Kanayon nga agkita kayo dito office. Di mo maibaga iti personal tirignam. Kasanumat ama ibagak nga kat liklikan nak nagsabat kami. Si kamat ngamin, di ka lang makontento kan kuana. Nagbiro ka pala iti sa bali. Alakit din. Ibagam nga oray inton madamdama. Inton pa nag-aawid. Padasak nga ibaga ang ngamno di na kayat, pasensya. Mirna, busy ka? Ay na, makita mo't. Ginaburandak manen iti ado a paperworks. Agkita kayo kano kanigari no madamdama. Anya? Agpakpakaasi. Masyanak mo't lang harod kan kuana. Anya iti panagkunam. Naskan ka di ang makipagkita akpay kan kuana? Katuan Amang ano adan na patag nga ibaganakan ka. Nag-break kami matan. Amang ano kayat na ti makireconcile kan ka Makisinublian kan ka. Agyaman na ka. Tapinat kang tikid daw kung agkita ta. Ay ayatan ka pa'y lang. Aging kayta. Kalpasan alino ko nak itinamin ado. Sorry. Ang talaga si katilaf ko. Lumabalin ikan na kumapay ti may sagundaway. Anya? Namiris ko. Sanak magbiag nawan ka. Iso mabalin ka diyan, doha tamanan. Sige. Ikan kay ti may sapay agundaway, Gary. Ngam pangaasim tadi na kumanlukwan. Gaputa maudin da ito'y agundaway nga ipaay ko kan ka. Uwan, Mirna. Promise. Saan ka nalukwan? And they'll live happily ever after. Uy, anyat ibagbagam mo't dita? Umay mo nga min kita ang dagiti lovebirds. Nagkuyog daan nagawid. May maysa ti payong da. Agar arbis nga rud. Ay, nagsweet da niya. Isumot lagayam ang nakaisum itay ni Mirna. Uray no sa nga gabsoon dagiti impaaramid daken ko na trabaho.
Kat uray mo't ni Gary, naggagat, tagayam, nagsinublian damanan ka ni Mirna. Girl, urayan da kan madamdamat, agigidan tayon nga agawid. Ha? Kwa. Ada pa pananmikin mi. Gary, wan, amo mi dayta, ag-date kayo manan. Amumon? Kan maysa, adu ti sale ijay mall. Ay nada kayo laangan. Saan da ka man lang ang maagaw ka ni Gary? Kukwa na amin nga oras kan panahon mo. Ay, sayang nga talaga ni Mirna. Saan nga nakagatang iti sale abag? Ni Gary nga min, ti kayat nakadkadwa. Ay, wan nga rod Nagpintas pa'y tinagatang ko. Kan nalaka. Mapantaman kit di mangan? Sige. Agore ka. Kasla amok day ta lalaki Mom? Kat kasarita ta Hello? Hello? Si kangagpay so Sherwin! Kumusta? Nasayat mo't lata, Su. Yam amunak mo ton Ay, wan gayam. Sherwin, ni Madonna. Katrabahuan mi ka na Mirna. Hello? Hello? Madonna, ni Sherwin. Ibagak ka din? Anya day, Jay? Sutor ni Mirna. Ay! Kasta ka de? Kumusta ni Mirna? Apaya saan asikat pinili na? Adayumat amas gwapo ka. Ngamjay BF na ita a playboy. Sherwin, agap apura ka di? Saan matkit di? Antayon mangan. Tapno makapag-istorya tayo pa'y. Oh, kumusta nga iti date you kan ni Gary? Saan anatuloy? Ada ka no inaramid ng importante. Adda inaramid na, wano sa bali mananti kinadate na. Yaka mo. Iso ang nagmalmalumak ije balay mi. Ay, sayang. Inawagan ka kuma, ta nagkita kayo ka ni Sherwin. Anya? Uy, nakita mi ni Sherwin ije mall. Ay na, limok magsika, timaermanan. Kan, wan gayam, intad ko ti number mo kan kuana. Anya? Wan, spare tire mo. Nulukwan na ka ni Gary, at daadagos ni Sherwin akasukat na. Gets mo? Pag-resign ako, Mirna. Taapay. Nauma ko ni ti trabaho. Isumit lang iso. Saan ba't ang umato ti sweldo? Kat, sa dino ti papanam apagtrabahuan. Mapanang iti sa balay a kumpanya. Sika ano, day tadi kayat mo. Kahit, sika, maanusang pa ijay. Una, an-anusak pa'y laang ijay. Saan tanto na ka namin magkita? Iso nga awag-awagan kan tulangan. Girl, amom ka dito, chismis dito'y opisina ita. Oh, anya day ta? Isumat lagayam ang nag-resign ni Gary. Taada ijay pagakaran na kumpanya, jay baro at chicks na. Anya? Wan, day tatim padanon kanyak jay impormantek. Pudno nga ta day ta? Wan. Amo nga ta ni Mirna? Jaklam mo Di mo idandanon ka ni Mirna. Wan, amukon. Adamanin sa bali at chicks ni Gary. Ay, kunak no di mo pa'y amo. Impos nan ti baro a picture da ije baro a girlfriend na. Akat, si Kangay a girlfriend na. Makauma da ije a lalaki. Talaga adyak kayatan. Di mo kunaan day ta. Umay tuman agpakawan kan kaday jayan. Awatem tumanen. Tsak kayat da ije ariknak. No apay ngamin nga inawat ko pa'y laidi. Saan lakuman? Aywan, adda na basak. Atap no nalaka ka no amalipatam ti lalaki at tutay marakas ka ni Gary. Agtarakan ka iti aso. Anya?
Umay ka, mapanta iti pet shop da Sherwin. Veterinarian ni Manang na. Saan ka di? Maragsa ka na ka makakita ken ka, Mirna. Blooming ka ita, Agyaman nak, Sherwin. Da kayo ka di pailangan kini Gary? Sorry, Sana rin ba nga damagakan ka dayta? Mangkita kayo ka di iti aso at arak ninyo? Ado dito Agpili ka iti kayat mo. Manang, nakitam siya atidog tibok na aging matang iti aso dito pet shop. Juan, jay na po daw? Mirnamot ka no tinagan na. Inaram ko day jay idi. Binasted na kakadi. Ni Manang met. Nakapoy ka ano kasta? Naibaga jay gayam na. Nga iso aging matang iti aso ni Mirna. Katap no malipatan na jay lalaki anang loko ken kuana. Mayat a therapy ti aso kadagiti broken hearted. Panag ko na Manang. Rumbang ka di nga armak manan? Si Kaman, noon niya tiriknam. Numariknam nga ay ayatem, di armam manan. Hello? Hello, Mirna. Ni Sherwin na ito Oh, si Gamat Gayam. Ay na, pasensya kan Jack amo ang number mo dito Imawag Kumusta ak di asom? Mayat. Naunget nga agbantay. Ipalagip ko laang ti bakuna na ito next week Naskan nga umay ka dito shop. Aywan anya. O sige, umayak to. Ken, kumusta ka maten? Kumusta day tapuso manasaktan? Sapay ko matamatulungan nak day ti asok ang makarecover, Sherwin. No siya kumangamin tinangital kami ti pusom. Sigurado asan ka masaktan. Ay, Sherwin, umawag kan tumanin Tani, adan sa tao nakastrik dito balay. Taol ngamin at taol di asok. O sige, bye. Anya ter aramidom dito Umay ko kumalaan dyan tolbak dyan lakar ko. Tadala. Ayun. Naungat gayam day ta aso Talagang agkagat dayta. Anawaan mo ito na. Amangan no makagata. Gary! Gary, no! Gary, stop! Impanagan mo, tinagan ko iti asom? O sige, mabit lang ang tayo nakalaan dyan tulbak ti lakar mo. O sige, uraya kon. O, adto ti tulbak ti lakar mo. Mirna, Mapankan. pakawanan na ko ma. Amo kung tinaramid mo. Apay adi mo pa'y lempod no kanyak. Aday takit di inlimad mo. Nga adamot gayam chicks mo iya nagakaram akumpanya. O sige, ingkan. Taamangan no ipakamat kan ipakagat kapay kinigari nga aso. Mayat man dito pagkitaan ta? Park? Umay ko i-walking day to aso. Anya tinagan na ita asom? Gary. Malagip ko lakit nga ron ex mo. Kaya't ka di asawan da ita? Nga agnanayonan ni Gary di tapusom. Saan? Nagan na laangan ti malaglagip ko. Ay na, makaumamat gayam ti kaayan ayat akanayon amang luklukukan ka. Adda pagpatinggaan na. Mirna, sapay ko matay ka nakitigundaway amangayat kan ka. Ipanagnak ko kan ka, asa anak akas kini Gary. Manang, yamamukan ka ti kayan ayat ko, ni Mirna. Maragsakan na ka makakita kan kamir na. Di mo laam mo. Si kalaang ti kanayon nga istoryaan kanyak to'y kabsat ko. Kasta ka di manang? Wan, si ka talaga ti love na. Ta si kalaang ti babae nga inyam amuna kada kami dito'y balay. Naragsak gayam akad kadwa ni Sherwin, a boyfriend ko ita, Mr. Lonely. Tamok nga ay ayatan nak, ken syaklang ti babae itibiyag na. Damag ko asabali manen ti kaayan ayat ni Gary. Naragsak itan iti love life ko. Daytoy man ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Mirna.
Pagaya mamirna, numaminsan, dumteng ti panagbidot iti panagpili iti ingka ayaten. Ngem day ta abiddot, ket isumot gayam ti mangiturong ken ka, tapno masarakam ti talaga aparaken ka. Sapay la ko mga rod, tagtultuloyen ti kinaragsakyo kini Sherwin. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan ang Mirna, iti Santiago City. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.